Minista wa karibu ndene Profesa Kithure Kindiki niwe waziri uria utongeretie na uriti ngui kiri thirikari ya William Ruto. Kindiki atongeretie kiria minista bonthe ndene ya Kenya arathi atitwe ni minista wa kithomo Ezekiel Machogu ari namba 20, nawe wa bathatu akethira ari minista wa ugima niwe Susan Nakumincha. Kaiteno kau ironania chunchi kia 56 kia Kenya ni bakuona thirikari ititite boya nara baete William Ruto na njuru yawe grade ya C+ mwaka yombere yo wathani bwawe. Boniface Mwongera aina riboti. 86%. Nacio mpumi kambuni ontwerie tiva iria bakobaraithĩtie ntuku 93 bariuga nthiguru ya Kenya kagitene gaka ititite bubwega nteto acienderete gwita ci mathaga beringithania bakontwire baria baithĩtie mieri 3 ithiri mung'ana jwa 37 jwa Kenya ibubugite nthiguru ititite bubwega indi kagitene gaka mung'ana jo jongerekete na 19 na kwithwo joga nkira 56. That increased economic hardship is a reason why, or one of the things that they count as the failures of the Kenya Kwanza government so far. O ajakire gwite kwa mantu ja muturire tifa becoka bakwa mung'ana ja 86 jo athingati ba thirikari Kenya Kwanza ibo bakwithirwa berira bunene mono muturire juri iguru aria mung'ana ja 74 jo athingati ba Azimio bagwitikanirie nabo. Na nontu bontu bunande tifa barua ikethirwa ikirio KCSE Rais Ruto abatere kwithirwa akiaine C+. What we are seeing in this data is that there's a link between how Kenyans are rating the government, the high cost of living, and increased economic hardship. At the end of the day, government promises a lot, education, water, roads, and etc. But the thing that is at the top of everyone, Kenyan, or majority of them, is the increased economic hardship. Kiruthia kiu kingi nakio mpumu ingi barakeretie ntuku enarua ica minista baria bakwithirwa bagita ngugi nkurukie bangi ugukaria atiri Profesa Abraham Kithure Kindiki na atumiritwe itiba ya minista uria ugwita ng'we muno nkurukie bangi aria atongeretie na mwana ja 34. A significant one has been how Shakahola was handled, investigation and ensuring that the bodies are recovered and so on. There's also been the banditry up in the north. We saw him sorting that out, flying from one location to another and sorting that out. And most recently, there was this thing he said in the media, telling the Azimio protesters, go ahead and protest. In fact, he said, it's okay for you to protest so long as you don't damage any property. So I think for me, if what we are seeing is that if a cabinet secretary engages, then Kenyans are likely to see what he or he thinks and rate him highly. Wa baire kumakini Mr. Professor Kithure Kindiki, Minister wa Kithomo Ezekiel Machogu obathatu, Minister wa Kibobo Mwiri bwa Mwingi Susan Nakhumicha aria namba 4 imwitirite Minister wa Michezo Ababu na Mwamba, namba 5 nio imwitire Kipchumba Murkomen, 6 imwitire Musalia Mudavadi, 7 Minister wa Karia Boome Aden Duale ari 8 bamwikite Minister wa Kinyithaniria Eliud Owalo aria namba 9 imwitirite Minister wa Kigina Profesa Njuguna Ndung'u. Minister omwe 15 batironekana kiri listi eje. Don't forget there are like 22 cabinet secretaries. So any percentage that you don't see below 1%, there are some who go 0.01, 0.2, and so on. Here we're talking about the best. Nke report Rantoshoro TV kuma ja king'inang'inene kinene kia mushonyo Nairobi mbita Boniface Mungera.